es una selva de cemento y de fieras salvajes, como no. Ya no hay quien salga loco de contento. Otra de las incógnitas era si salsa en Cali significa baile o no, y en realidad ir a Delirio es todo un descubrimiento para las personas que están en la búsqueda del sonido de la salsa en Cali. En realidad sí, salsa es baile, pero para los caleños, Delirio es el cielo. Antes de salir de Lima decir Cali, capital mundial de la salsa, porque no lo había vivido, no lo había sentido. Ya terminó el viaje y tengo muchas ideas y muchas conclusiones que creo que todavía siguen dando vuelta en la cabeza, pero ya empieza a tomar sentido todo eso de Cali, capital mundial de la salsa. Efectivamente el baile es un componente importantísimo y es prácticamente lo esencial, pero es que no hay baile sin música. Entonces, están absolutamente ligados. Cali es una ciudad que respeta la salsa, que no la olvida, que considera a sus ídolos extranjeros como ciudadanos de aquí. Héctor Lavoe prácticamente es considerado caleño y cada vez que hablan de artistas los consideran como suyos, como si fuesen de aquí. Eso es una maravilla, es una forma de familiarizarse con el género bien especial. Son vínculos muy fuertes. Efectivamente hay campeones mundiales de salsa en baile, pero para que eso ocurra, ellos tienen que haber bailado horas, de días, de años de su vida, salsa y de la buena. Desde que llegué a Colombia, a Cali, hasta que me estoy yendo, que he pasado 3 días, no he escuchado probablemente un solo tema que no me haya gustado, no en las discotecas, no en lo que equivale a los salsódromos, en el show Delirio, que ha sido sensacional. Todas las canciones eran maravillosas y eran de todas las épocas, de diferentes ritmos. Tienen gran conocimiento, conocen de salsa. Los limeños diremos, o los del Callao también diremos, bueno, nosotros también conocemos de salsa, pero este movimiento masivo no existe
salsa está en decadencia. Acá en Cali uno no siente que la salsa está en decadencia. El señor de la casa de alquiler, a pesar de que ya tiene mujer, ha decidido tener una aventura a lo Casanova y le ha propuesto a una vecina que es casada de la manera más vulgar y descarada, que cuando su